mandok niapka na tua-tua tahe pitu batu martindi alai sadado si tau nadokdo awanak siapu dan mondo damo dan tiana ma nagabe panggatini dia nangi nangi botoki masai godang dodanai pasangan tuho ilu dan lasti rohan hola naudo nau botosa dan persoada basa ni Tuhan nani lehon na Tuhan alai saudari masih holdong amor Roma amor satu kipe di pikir asahu pasangan pasangan tuho ilu nang lasti rohan hola naudo nau botosa nau persoada basa ni Tuhan nani lehon na Tuhan alai saudari masih holdong amor Roma amor satu kipe di pikir asahu pasangan Oke, mau lihat teh binasa pancen sini. Oke, baik, terima kasih.